zaa zuɣu ni din be tiŋa di ku paai suhupiɛlli zuɣu to nyin boli binshɛɣu shɛli a ni bɔra di ku yɛn paligi nyin ŋun ʒiya ŋɔ suhupiɛlli ka bia maa nyɛ suhudoo. Domin a ni zaŋ hal shɛli yuui n-ta kpalibu maa, di bi ŋmani ka nini dɔɣi ba. Binshɛɣu n-kani dunia yaaŋa zuɣu n-lan yɛn paligi n suhu nti paai ni n nya suhupiɛlli a nini doo zuɣu. A mi paɣa nya ka nyɛ a yidana ka a ŋma ʒiri ni a yuma kani a nyɛvili bo lee tali ka a ti ti ku tima na di vaani ka di pa nyɛ di puuni di zuɣu a yi bi kpuɣi puli a ku lan wum nyaɣisim a yi bi dɔɣi bia m-pa ti paɣa ya zuɣu a ku lan wum nyaɣisim. Dama Naawuni a tomi a ti ma zaɣ yino, dama Naawuni n-suhir a ni a paɣi ma shɛli din ko n-nyɛ binshɛɣu din ni tooi ba ma shili yili ŋɔ ka yi daa bi kari ma. N je n bi bala n jela ma yɛli n bori o bet o jema o jema because o ni bori o naan dɔpa. Customer, customer. Customer, customer, customer. Daha, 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 daha. Customer, customer, customer. Aje, jumale chana maka pahi. Customer, customer. Jumale chana maka pahi. Ka nyɛ pahi yino zuɣu. Ayaa. Pahi dede. Ke je ŋmani ŋɔ ŋmaa dim ka ti chaŋ. Aja, kana ku garigi ti. Aje ŋmaa niŋ ti. Naawuni zuɣu a chɛ ka customer ŋɔ mi niŋ a yɛda. A to ku nyɛ ma ti gba customer si nyɛ ti ma. Ti le nyɛ customer ŋɔ gba. Nyɛ bibi ŋɔ ka a ŋmaa ti ŋɔ. Ba ba ŋɔ bala le tilli. Yi nya zuɣu yi kpɛma ni kpɛri shɛm m baŋ ni kpɛri gala ka yi kpɛma maa. Ka ti gala Ba aje tini mina n An ʒiya an ʒiya ba. Yi mini m mina ni tuni maa ka yi zaŋ a lana m bi bɔri yɛltɔɣa. Ba ti yɛli tin yɔɣa. Tin yɔɣa. Nyama di niŋ zuma. Aje di bi mahi ti. Aje kira di chɛma. Di pa ti mali ka di ka dari sansa. Di nyɛ din yɔa. Aje bakɔi bakɔi ŋɔ gari bakɔi yɛn kpɛ bakɔi shɛli ŋɔ. Yɛn yɔ tiŋa. Ba, kuli ka ka hali ka le mali. Aje garigim ti. Nisal nyɛ ka yɛra maa garigim ti. Ya aba aje abe garigim ti. Aje ŋmaa niŋ ti. Di bi mahi ti. Aje be be di chɛma. Yi niŋ yi jɛrim maa Aje. ka yi chaŋ ti ʒini. Ai, ba ku maa ʒiya ni shiri ya Ai. Aje a ŋmaa ŋɔ a yi ŋmaa niŋ ti ba. Wai wai Aisha, wai Aisha na wahu ni ti zuɣu so. Ma ka da da. Aisha ce ka wume ka misali sajara kuna. Na zo misajara kuna. Jala- Lori mahli. Shanya loori. Jala ŋuni. N san dan jalali. Naawuni shanya du loori Chan kana. Wai a sha. Yego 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 obiya obiya. Yo ka han ka. Nye me me. Ka han ka. Te lo za ku ka. Aka ti gba na. An da shi. Ato gba. Yawa ce to. Eh zo ka kana. Gare gare. Safiya. Jaba jara. Gare Na zo a sha. Gare. A sha. Man yɛrɛ an gare ya. Sajara o kana nu loori ma sha. Nyama ni safiya. Man cha ya ya. To ko ma bandir ŋɔ be ka jala ŋun na paana so ŋun bi tani lari ŋɔ din lahi be. N kuli ŋun shinkaafa yuun muna ayi. Safiya ko ma bindir ŋɔ kan. Dr. Fiza's house. Naawuni n paɣara na niŋ ma yiko ka n zoora a kunkun ni to che ŋun koora ko ti lahi ŋmaligi le ŋun laara n duuma Naawuni n paɣara na niŋ ma yiko ka n zoora a kunkun ni to che ŋun koora ko ti lahi ŋmaligi le ŋun laara paɣarami n paɣarami n duuma n paɣarami n paɣarami n paɣarami n duuma n paɣarami Mparame, mparame, nduma mparame. Jala. Tipa wuya bi shak ka pa ku nyam doya ni okuna yama. Ti pa ma ma. Ni zo manu ko ye nyam ni. Wumati lu shapulu an cha ti nyelo ma. Ka ti ba chang. Ti nye ti lora. Be kala. Yawa a ku yɛrɛ tɔɣa shɛŋa gbaŋ ka a gbubi maa din bɔŋɔ ŋɔ tɔɣasi ŋɔ nyɛli ka ti mi o daa tɔɣasi yi ti zaɣ yino kam yi ti gbaagi ti zaa han gbaai maa. Yɛlimaŋli yɛla ti ʒii ŋɔ maa di bi niŋ domin ti zaa ti ʒinʒiya yili shɛli ti shikuru n bɛ yi ŋɔ n ku ginda ka tuma ka binshaɣu ti ku va n gari ŋɔ di bi lɛbigi ti ti domin ti zaa ni bahi bahi mali ʒiya shɛm. A yi yɛltɔɣa shɛŋa zaa ti ku gbubi ŋɔ amaa pumpɔŋɔ di pa kpahiri neeri ti gomni ŋɔ cause yi be tiŋgbani ni ka vi shɛŋa ti kpalim diriya tiŋgbani maa di pa kpahirim neeriya yi niŋ nimmɔhi n niŋ wula n bo tuma tuun shɛŋa din yɛn tum nyɛ laɣiri. A yɛrila a biɛri mali ma mi tumbu ka ti bi tum. Nyɛ maa nyɔɣu nyɛ maa nyɔɣu. Tumbu ka ti bi tum. Ti gbiri maa hol nima. N yaa gota nima. Ti bi nyɛ binshaɣu. Ka bi dari tumbu ka ti bi tum. Biɛrim bin pa mali man ka n ʒiya ŋɔ maa. Man fun ʒiya ŋɔ maa bi yi shɛli yaa. Yɛltɔɣa yini ni n tɛhiri maa. Ti biɛhigu ŋɔ ni mali ti paai shɛm ti bi mi ti ni gbaari shɛm ŋɔ maa. Wula lee nyɛ yi tɛha? Mani ku ʒiya ŋɔ ni ko ni shɛli kam dunia yaa ŋɔ zuɣu n nyɛ lɔri naɣ so yɛn niŋdi mi nyɛma hali ʒɛli n ku yɔŋɔ tiŋ naa nyɛla puna naɣ so yɛn niŋdi mi n po Naawuni. Ka ku yɔŋɔ tiŋ naa. Na puna ka yɛn nyɛ nyɛ. Chɛ ŋɔ bi ku bi ti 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 ku yɛri yɛltɔɣa shɛŋa nimmohi tɔɣa jɛrili jɛrili maa fiila ka A nyɛ ku yɔŋɔ tiŋ naa ŋun lee mali tiŋgbana ka a bɛni. Yɔŋɔ tiŋ na ŋɔ. Nyin lee mi ni a chaŋ ti n va bua n nyɛ liɣiri a ni ni deei n ku tiŋ naa. Baya sɔrɔ ka ti wum o gba o gba ni mali adiya shɛli zaŋ ti. Ta boko Ma ni tɛhi shɛm yaa. Baya sɔrɔ. Ma ni tɛhi shɛm yaa. A yɛli maa ku yɛli maa. Biɛhigu puuni di zooya pam ka ti ku di wahala ŋɔ maa ti paai shɛm ŋɔ maa ka Naawuni na bi ti ti ŋɔ maa ka ti ku nya so yɛn bo n-gbaai ti ni ka lee tam ti yɛla ban kpalim maa yɛla. N po na ka naan bɔhiri lana. N po Naawuni. Bin yɛli ni Na ka bi ni ku puŋ zuɣu tɛha shi zuɣu. Wumma bin yɛli ni puŋ tɛha zuɣu ka Naawuni mɔŋɔ yira. A chɛ ti ku yɛri ka yɛn fa ʒiya maa lala tɛha biɛrim bɛ nyɛ suhu ni. N tam bani n yɛla. Oi. Okay. Din gbaai a ni o yili a ni niŋ wula ka niŋ wula maa man ni nyɛ shɛm zaa yaa di zaa nyɛla wahala ti ti. Di tummi ti gbaagi alikauli shɛli. Di ti niŋ ka ti zaɣ yino kam bo n-gbaai kaman n yi chaŋ ti n yi bo n-gbaagi ka tam yi yɛla pɔri maa ka di dima. Di mi niŋ ka n yaa nyini n nya ka yɛn tam ti zaɣ yino kam yɛla pɔri maa din dima. Man ni tɛhi gbaai shɛm m-bala o. O yɛltɔɣa maa di wuhirim tira. Ni di tum ni ti nya binshɛɣu shɛli ti niriba anahi ŋɔ maa ka ti nya binshɛɣu shɛli ka di wuhi ni kaman ti zaaha laɣimmi poli a bini maa. Di niŋ ka ti niriba anahi ŋɔ puuni so yi ti so bomi ti gbaai ka tam ban kpalim maa yɛla ti ni po binshɛɣu shɛli la din niŋ wula din diri di lana bee ka laa? Ŋɔrim ka binshɛɣu pɔbu yɔŋɔ tiŋ maa ka tiɛm pu yɔri gba mi ŋun bi ʒiya na boli n bua bee nahi bee wɔbigi n pu a ku kumo luɣu kam ka a chaŋ ka niŋ fuwaɣali dɛn diyami ti ku ʒiya ŋɔ o yɛltɔɣa maa di nyɛ yɛlimaŋli ti ku ʒiya ŋɔ ti poma di ku ka lahiʒibu ka ti zaɣ yino kam nyɛ liɣiri ka bi lahi lihi nyɛ ti ba kpalim maa ok ti ni yɛn niŋ shɛm yaa amaa yɛlimaŋli di tumdi ti zaaha zaŋ ti nuhi n laɣim taba ka pu ayi nazariya to n puɣa yɛma ŋun yɛra ma ni bi ta hamza ma ni bi ta hamza o tooi yi ti nyaanga bi tɔɣo man bi yaala n chɛla jɛrilim maa ka ti ka ti ka ti ma ku bɔn daŋ yɛ n yi n yi Daŋ chɛ ka tan zabi. Di chɛ tan ŋmani ka cholo cholo yi mo yɛ Okay, okay. Wula. Ya sokam ti mu nu. Zaniya ti ku ti ku yɛn yɛlimi ba ti zaɣ yino kam mi yiŋɔ tiŋgbana ka di bi diɛmda to alikauli shɛli ti ni yɛn gbahi tabi ŋɔ ka yɛn zaŋ ti zaɣ yino kam n jɛli yiŋɔ tiŋgbana ti niriba anahi shɛba ban laɣim doli ŋɔ ti zaɣ yino kam yi ti chaŋ luɣ shɛli polo nti bo n-gbaai ka tam ti ban kpalim maa yɛla yiŋɔ tiŋgbana din di chibo din dimdi lana. Ti zaa saɣi ti. Ti zaa saɣi ti. Ti saɣi. Ti zaa saɣi ti. Ti saɣi. Ti pumpɔŋɔ. Maa kauli maa loya. Kauli maa loya. Yani tin ku ʒiya ŋɔ bayan tin ku naai ti yɛli kam ŋɔ man tiɛha man ni ʒiya ŋɔ man niŋla nia zaa ʒiya maa yɛrila ankara soli kaman du n-tamya ka ʒiya maa Di so yɛn jɛhi. A di so yɛn jɛhi. Di ka buchi. Ankara. Ankara ka tiŋgbani ka bi kɔra. Ka Dagbaŋ m-bala. Ka yi chɛ yiŋɔ ka chɛ ankara a ti niŋ bo. Kum ya kuo o lamna. Ya kula man. O ya kula o ya kula man lar. Ankara. Ankara ŋɔ ka mi. Di nya ti sɔra. Bɛ ya kara kara ma mi la ma ni. Ba chɛla la shɛli polo. A ba kani a ma kani. Chɛ ka n bɔhira binshɛɣu. Ba nim ni ti ma nim ni ku be yiŋa ka ti mini ba poli taba hali ti paai ti ni paai ba shɛli bɔɣa ti sɔŋ bɔɣa ti nya. Wuntaŋ saha nuu ku bɛni. Ma ti mu fara fara Ma niriba ni shɛm gba ma dini nu ti chaŋ saafan ti ku dama ti ni be yiŋa ti kɔrimi. Ti ni ku chaŋ saafan ti ku ŋma kuraa ŋma nyɔŋ ko. Ti ni ku ko yuma ti na nyɛ liɣiri. Amaa ka ayo ka ayo. Ti na da chiche nima. Ma ni mi shɛm yaa i wahala yaa n labi. Kuraa bee nyɔŋ bee wula waa nyini nyaaŋa m-bala maa man niŋla man nɛma ma mi ni ku yɛli ma binshɛɣu n-kani binshɛɣu ka n yiɣisiri. Man gba ni chaŋ wula n-nyɛli wula n-nyɛli ni paagi di ti kuli nyɛ shɛm kam. N deeya. Ashe n zoma laa ka o tiɛha tiri o fa. To naɣ mi yuya ka o birigi ka kana ka gbaai maa ka taɣibu ti taɣi. So ma ni mi shɛm din ku beni nyɛmi yaa o yɛn zaŋ ti mi chaŋ ka ti gba ti nya ti dahalali dini di ku nyɛ shɛm zaa m-bala. So di zuɣu jɛla ku chɛ yɛlli kam zaŋ ti chaŋ ka ti gba ti nya ti dahalali dini. Di mali ti lara ti nimmoya pam ka chɛ ma kuli ma kuli ma. Ma ka ti ni yɛn yɛli la. Ka ti ni yɛn yɛli la. Ti daa lola alikauli maa ka di tam di yi niŋ ka n nya bee ka n nya so nya ka ti zaa laɣim gbubi o ni nya shɛli maa alikauli maa mi ŋɔ m bi yiɣisi li n gbaai li gbuba ni zaŋ shɛli kuna maa laɣiri maa ŋɔ din ku beni ti zaɣ yino ka yɛn diri maa hali ti lan di Dinzuɣu lala lala laɣ viɛlim maa ŋuna m mi ni zaaha liɣiri m-bala. Amaa di yi niŋ ka di nyɛla yi je ni gbibi shɛli maa ka bɔri yi dahalali dini, din ŋuna m-bɔri ni n ti ya ka yi baŋ ka dama a nya dabisi shɛli man ni niŋ zuɣu suŋ n nyabu dali ni ku kana ka takɔbi zuŋɔ zaɣila a wahala chɛbisim maa ka bɛ laɣim gbibi maa zaa ka di zaŋ sɔŋ du dindali dunia yaaŋa zuɣu soli kam din doli nyari laɣa di kparimi. M po Naawuni shɛli binshɛɣu ka n kparimi a saafi. Zaŋ suɣili o. A'a, ti o sɔŋ la ka a baŋ a ni labisi o shɛm. Binshɛɣu ku tooi kpari ka binshɛɣu bi kabili. Din ŋma ʒiri dini n kali dunia yɛn ka di yɛn kpari ka di ku tooi kabi. Jɛla nɛma di gɔn yɛri ka di ŋmanila kaman ti ni mi na nyɛ bihi ya ŋɔ n-yiɣisina ka Naawuni ti yu ka a chaŋ a kara nti nyɛla a laɣ shɛli a ni nya ŋɔ maa. Di zuɣu di bɔri ni kaman a yɛri ka di ŋmanila kaman a wula sani n-nyɛ a zaŋ ti ti maa. A nya alikauli n-nyɛ li gba. Oi, yɛla nyin chɛla fiila maa ka o yɛli ka ti wuhi. Din be di puuni yaa, oi, tiŋkpansili paa n-diri ya maa, walisimiya app ka yaa m-bɔri gbaara. Yɛla ka waɣa mali ka ti ka. Waɣa mali ka ti ka. Yi wuhi ma mi ni yi malila yaa, ka yi mali yaa maa yi mali liɣiri maa. So ka kobo. Mi bi yiɣisi yi daalikauli maa, yi laɣiri biɛlim shɛli ni mali maa ŋuna, laɣ shɛli ni ariziki shɛli ni mali maa zaa mi ni dini n-nyɛli. Amaa di lan boliya ni yi nya so shɛli ni doli n-nyɛli maa, din ŋuna yaa na bi saɣi di ŋuna. Nyini ma maa, a mi ni liɣiri yɛn be a daadifa ka ti yɛn diri. Zaŋ so, liɣiri yɛn be a daadifa ka ti yɛn diri, maa ku chaŋ viɛnyɛliŋga ti ti. Di ku chaŋ, di di be n sani ka be a sani ka be ŋun zaɣili sani, a ti ka ka n ti a. Naa zuɣu Hamza ka di daa bi tuɣi ka yi ti lee niŋ ti laa. Biɛhi ni o do. Yɛla na o dɛm tim na. Ok ok din bɛri ni tin labi tin labi ʒini. Naa ku yɛn labi ʒini. Yɛla din bɔŋɔ ka labi ʒini yɛltɔɣa nyɛ ai ka sal ka sal ka ka a di a le tiŋa ka maa kura ka bɔri ni sani ti a le na lɛbi sani ti sani maa bee ti ni mina zaŋ ku bɛ yiŋɔ ka a ti yiɣisi chaŋ nimaa kuna ka na na di di niŋ ai ai ka nyɛ nimo nimo ka o shiri niŋ maa. Nyaŋa n pɔri Naawuni jɛla ti na bi di o nyɛvi Naawuni bɔhim ma n pɔri na man daa Nyindi yɛrila. Man daa pun yɛli mi Wumma. Man daa pun yɛli mi. Ma bee ko nyɛ ka tɔɣi ma jɛrili jɛrili maa tom ni ka laɣi bee ko nyɛ kuna maa wo chai ti bɔŋ so shɛli ti gba ni yɛn doli. Ma ti ku lɔri maa Tiri ku ti ku ti birigi. Ai a ku zaŋ suulo zaŋ suulo ka nyɛ. Shɛwu shɛwu to nyɛla shɛli polo. Ito nyɛ wumma. Ma. To niŋla nia shɛli yaa ka yi yɛn niŋ di shɛm maa di zuɣu n ku tahi ma na maa di mi ku nyɛla n niŋla nia ni n me storey building ya ŋɔ tingbani ŋɔ ni. Bɔ mi yuli m-bala? N yɛn niŋ nia ni n me yili jirambiisa ya ŋɔ tingbani ŋɔ ni. A ku tooi be tiŋ ni ka biɛhigu ti taɣi ka a ni zaŋ tiŋ maa labi di ku niŋ ka tiŋ ŋɔ gba ya ŋɔ gba lɛbigi n-nya tatariga. Di zuɣu m mi niŋla nia yi yi me li ka a lee chaŋ duri maa ni galisi a ni beni yɛn nyɛla duri pam. A ni nya haya niŋdi bi pahi ka a mi ku bɔri ni a bahi kpɛ maa ka haya niŋ maa be dinni di zaa bela a sani ka a lee lihiri di zuɣu din bela a sani ka a ni ku niŋ nya shɛm m-bala. Ka a me jiranbiisa n-zali ti ya ŋɔ? Zuŋɔ suhupiɛl shɛli ni nyɛ ŋɔ. Zuŋɔ ni nyɛ suhupiɛl shɛli ŋɔ, di di veeni ka a ba gba di beni mi ka ti zaa di niŋdi a suhupiɛlli ŋɔ. Jɛla, Naawuni ni niŋ a barika niŋ a ni. Naawuni ni niŋ a barika niŋ a ni. Ka chɛ zuŋɔ suhupiɛl shɛli ni nyɛ ŋɔ n na ʒi n-nyɛ li bee ni nyɛla a suhupiɛlli dahin shɛli m bi lan mi. Amaa din naɣ beni ka n yɛn pahi n niŋ suhupiɛlli pam. M mi bi yihila a yɛtɔɣili maa yɛla. A zɔnim maa, m bɔri ni a niŋ a zɔnim maa katiŋa. Ni yɛn a niŋ ba katiŋ maa yaa, niŋm ba katiŋa. Ma, yɛtɔɣili ŋɔ di bi chaŋ. M bi chaŋ di di pun mali naba ka chana. Ka a mi ni m mini ban ku be ya ŋɔ nyɛ bihi n-doli taba hali ti paai ti ni paai shɛm, ka Naawuni chɛ ka man tooi nyɛ saha ku napɔŋ n-daŋ tooni, ka Naawuni ti larigi ŋɔ. Ka Naawuni ni larigi ŋɔ di tu ni m mini ba zaaha wum tab nyaɣisim, ka ti yɛn ni n yi wala gba bahi m mini ŋun yɛn beni. Bilim na mali a pam. Nyama, zuŋɔ zɔri yaa. A ni yɛn doli ka di nyaɣisi shɛm maa, a buni ŋɔ zuɣu ka yi doli ka di nyaɣisi maa. A ni di chaŋ maa, Naawuni yi di bi larig a, bɛ di yɛn tur a mi gindi kpe. Din tooi ku ʒiɛ dahin shɛli ka bɛ ti ʒiɛ ni a buni maa shee a mini ba pirigi li ti taba bee a mini ba bini n-nyɛ li. A wumda? Kpaŋ maa maŋa, niŋm ba katiŋa. Bee ka bɛ bo duŋ n-kpɛhi a mini ba sunsuuni. Ka di di ba laɣiri bɛ ni gbahiri ba mi kpari ka ʒiya. Ka di nyɛla bɛ yi niŋ a ni gbaai ba kpari, man ni lan yɛri a ni a niŋ ba katiŋa. Yɛtɔɣ biɛri beni pam, tɔ amaa bilim dina bela a suhu ni. Man ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. Ma, a yɛtɔɣa ŋɔ maa, tɔ, ni tɛhi di zuɣu amaa ka shɛli di mali yaa pam, amaa ni tɛhi di zuɣu. Tɛhi di zuɣu. N yɛn gbubila bɛ n ti bɔri. N ti bɔri ka bo. Assalamu alaikum. Dole gafara. Gafara. Naola. Ah, tiri bɔra jɛla. Bonya bɛ mini o sunsuuni. O dila yi sani. Ai. Paula. Mata yi kpɛrila mata gba ko. Ka ha yɛ suhu yi wumda taɣasim ya yi ŋmana ka chɛ bula ka yi bɔri ni n yɛli ya ni yi di kpɛri o yɛla ni. Mata yi kpɛrila n bala ka ni nima yi kpɛrila ka tooi kana ti puhi. Ma bi baŋ ti o ma ti mini jɛla ku nyɛ bihi yiɣisina N baɣa ni mini o nyɛ bihi yiɣisina. O chaŋ ti nyɛ o liɣiri kuna wulingu lura. A ni wula, biɛɣu neera dasiba ni wula. Ah, n tɛha ŋɔ ti kuli nyɛ o lɛbima yini zaŋ a ti yili ŋɔ n-lɛbi kpibisi yili bee kaaba n-kaari gindi ti ni puhi ti ka nya n-di bee ni puhi ti n-ku ti ka di yɛla ayi fali. Maa yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri o maa ya. N di paali la. N mini jɛla n-ku bala. N yi kpɛrila m-bala. Ka a mali a yi kpɛrila nyini chani ti puhi. Di kaya ti puhi. Ti mini jɛla ku tooi chɛ dolibu. Wan daa kaya, yi zaaha ni ku be yiŋɔ ka o ka. Wan chaŋ yi ŋuya ni kpɛna ti puhi ma dasiba bɛ a niŋ wula. A ba ma, kpɛɣu kam n yi kana, Hakim ni kana. Hakim ŋun ni kana. Hakim, tɔɣisim Naawuni ni jɛla yi ni chaŋ. Fo maa noya bi mila yɛltɔɣa yaha. Jɛla yi ni chaŋ, a napɔŋ suma a lan bala yiŋ ka o ti nya ariziki ŋɔ. M bi be duu a booni o na ka o yina ka ti. M bɛn boli a nini biɛhigu. O ni kul niŋ shɛm n-nya liɣiri maa, lihi maa n-ʒe ya ŋɔ. A yi kpuɣi maa ku galisi maa kpami. Nyama jɛla ka ti bɔra. Ka n bia maa bɔdi paagi a bɔdi. Ma kara kara jɛla nyɛla a zuɣu a pɛn wala ti mini jɛla. N yɛn woligi la yi mini jɛla. Domshi n ku chaɣi yi zaŋ o chaŋ n-ti bahi yoli ka o be ka yi gba ni be shɛm maa. Ti mini jɛla ku tooi woligi taba. A chama, a mini jɛla ku tooi woligi taba, bɔya ni ka a mini jɛla ku tooi woligi taba. Ti niŋ daa du'a n-chɛ ka o Kpaŋ maa maŋa, a ba ka n-dihira, a ba pun nyɛla binchɛralana, ka a gbahi a yiɣisina n-yɛn kpalim binchɛra. M ma ka ŋɔ ka yi gbara be. Ma ka ŋɔ ka yi gbara be. Amaa n bia maa kpaŋ o maŋ ka o nyama, a ni ʒiya wuɣi niŋ maa, a di kpaŋ a maŋa naan ku nya n-gari o. Ŋɔ ka jɛla, ŋɔ ka gbara be. Ka laa ka ti daa be, amaa a ni ʒiya wuɣi niŋ o, a gari jɛla a yaa. Ni ku yɛli ni n jɛli mini m bia maa doli ma, n jɛli mini m bia maa doli ma. Maa niŋla suɣulo. Ka bɛ waya ka yi folisiri kpɛri n-kpɛri bia maa yɛltɔɣa ni. Suɣulo ka ti bɔri a niŋ. Maa yɛn pun zaŋla suɣulo. Ma yaa lihiri ka kpaari n jɛri. Chamiya. Chamiya. Naawuni bia maa mali ninkpeensi pam ka yɛli ka a mali ninkpeensi ni ni wula? Ka n yɛli ka a mɔrimɔri ʒiya la ka a yɛn vo ma, maa yɛn vo ma n-dee ni wula? O, amaa jɛla zomi maa ninkpeensi maa ka ninkpeen bihi m-bala. Bɛ la ŋun kuli sa o libilibi ka a ba yaa no maa. Oi! Naawuni ti tamla woligi m bihi ŋɔ ka chɛ m bia ŋɔ ti ma Naawuni zuɣu. Woligi m bihi ŋɔ ka chɛ m bia ŋɔ. Yi ni ma shɛm yi ni chɛ ma zaa yi ti o ma n daŋ ŋɔ. Alaafee ka n bɔra ŋɔ la mi ti yɛla a kpaŋ a maŋ n labisi jɛla a sani di doli a tabi yɛltɔɣa labi o sani cham ti nyu a kunkun n niŋ nambɔɣu kam din ku tuna a niŋ nambɔɣu kam shɛli niŋ yi kpaŋ a maŋ cham ti nyu n ni niŋ n nya o ni yɛn zaŋ lahabali shɛli zaŋ ti a a wummi kpaŋ a maŋa. Man wumya, amaa man jɛmdi n-di wahala chaŋ ka ti nya di vi. Ti gba yi ku chɛ ka suhi Naawuni, Naawuni yiko ti gba bukaata naan ti mali. A ku yɛn chaŋmi ti yɛl o ka o bi ti a. Di saha gom naai ni a ku tooi chaŋ. Ban dee ni ku yɛl a shɛm m-bala, n-dee kpaŋ amaŋa cham ti nyu o, a mi di o kɔŋko. Kpaŋ amaŋa cham ti nyu o. Man jɛla vi. A ku yɛn di a wahala chaŋ nimaani ka a ti tɔŋ ka gbunni. Ka lala maa ni yɛra ka a yiɣisi zani yɛri ma shɛm maa, ka lala ni yɛla maa a bee wumbu. Di saha a nini bi tiɣi ma m-bala bee ka laa? Eh? Cham ti paagi o ka o sɔŋ ti ka bɛ yɛla ka a yi ni a ku wum, ka a ku wum maa wula ka ti yɛn niŋ? Bee a malila binshɛ shɛli din yɛn niŋ ka biɛhigu maa viɛligi ti m mini a zaa? Zuŋɔ bihi ŋɔ ninsal ku tooi lan yɛli ba ka bɛ wum ti a, dama o zooya gara. O ni zooi gara ŋɔ, nyin niŋ wula yɛl o ka o wum? Hamza! Kawai kin yawan ka gata kan bona ke shi na can. Hamza. Ka Hafiz ba. Ka kum bɛri ka chani maa ka kum bɛri ka chani maa ka bi bɔri a binshaɣu a ka di bɔri a kpibu yɛla o a yɛla a ma ni ti kana ni ŋun ka ti ka ti binchɛra nima ti na ti tabi ti laamba n yɛn ti nyɛ binchɛra ni shɛm ti ni ka binshaɣu diri shɛm ku chaɣ zuŋɔ ni alaas ka a lahi nyɛ ti ka boli ti Nyɛma zaŋ suɣulo din ku kpɛma fa zaa ka di bi maai maa a mi o ti yɛli ti yɛltɔɣa yɔ shɛli ni ka fa yili n bɔŋɔ ni ka chibisi yili n bɔŋɔ ni ti zaŋ ti yɛla chaŋ ka to ni ka chibisi yili n bɔŋɔ ni ti chɛ ti ka a nyɛ ti ka a nyɛ ka niŋ ka a mi ti hakim o ti gbala ni hakim o ti gbala ni kumbi ma tana ka ti chani maa tani chani A ʒiya kpɛ kpɛra. A bi daa ʒiya je. Awa ji ji. Ni chicha ti ama. A baŋ ni ŋmaagi. A chɛ ka ti ku dira jaangi maa ka yi dira. O n Duuma Naawuni, yɛlimaŋli takahi beni. Huwa! Ka lala paɣiba n-dɔɣi yi niriba anahi ŋɔ maa shɛm maa. O a ʒiya zuŋɔ a shinkaafa maa di bala. Gɔzuma gɔzuma. N a din bala. Naa niŋ a barika niŋ ban dɔɣi ya. Ka daa ŋɔ ya takahi shɛli bi zabiri yinima. Bina ŋɔ maa ka yi kpe n-chaŋ gara. Daadama a ti diri Naawuni nara. Gɔzuma. Bɔ n-yi bi mi ni bina ka a gari Abu maa. daa ʒiya je. Di bala. N ka Abu maa daa bala. ʒiya je. Bin kahi nima laa ka bi yɛri maa laa ka bi yɛri maa. Paɣaba n kuli kuli chira awɔi n dɔɣiya. Yi niriba anahi n daa nyɛ ya. Awa ʒiya je. Awa ʒiya je. Yi niriba anahi n daa nyɛ ya. Ka Jalal ŋun kpa ŋɔ maa di pa shɛli Naawuni nim ŋun ŋɔ yi ka ka o chaŋ ka chɛ yi niriba ata ŋɔ. Yi ku gbaai tana shɛŋa yi ni diri ŋɔ maa a ban ya. Ka daa yi suuna dali bi daa kɔrigi piɛri. A mi shinkaafa maa wanga ka o lee niŋ maa bee jaatuli. Maaji chɛsi. Naawuni zo maaji chɛsi. Man di wahala zo bindiri ka a yɛn bɔmi ni ɔŋga ka maaji chɛsi. Yi tab dira wahala n je daani n nyɛhiri waligu n je kuri ni n nyɛhiri walisi n da politi m me n zaŋ bi ma nima n-ti niŋ n zaŋ bi ba nima n-ti niŋ ka bi shiri kuli tabi kuli chura a wo dɔɣi ya yin kuli ʒiya shɛm ŋɔ maa bili koya yi ni du kuli nyɛla takahi zunzuya ŋɔ ka yi chani ŋɔ maa ban ya yi tab bɛn ku dɔɣi yi mini shɛba. To ban kpi maa Naawuni zom ba nambɔɣu, yi gba yi di daa kpi gba diribi so. Nyɛ ŋuna yi ku lihiri a ni pun baŋ ni takahi diribi n-nya, dama n ku diri ka bɛ turi ma m mani yi mali karimbaani karimbaani saɣima, bɛ ku turi ma ka n dira. Yi nyɛla niriba ata ŋɔ, Naawuni ni bɔhi ya nti yi laamba. Naawuni zo Naawuni ni bɔhi ya. Yi ni wum ma shinkaafa shɛŋa, n di naan ku yo shinkaafa factory ka bi yɔra, ka daa yi ku yɛ takahi bɛ maŋa a ban ya, ka daa ku pooya. To yi nyɛ takahi ni yi laalaata maa, din daa yi ku chaŋ ti wahala m-bɔ n-nyɛ yi dahalali m-bɔ n-lihi laamba. Ka di nyɛ yi niriba ata maa n-ŋɔ ka yi yɛn kanna nti diri ma n-gari ma bina ka yɛn ni bindirigu ka yi dira. Naawuni zuɣu Naawuni ni bɔhi ya ti ma. Yi niriba anahi n-daa nyɛ ya ka takaa zab yi kpee maa ka o chaŋ ni o ti niŋ nimmoo m-bo ka yi ni kul labi yi maŋa n-ʒi kpe. N daa mi la hankalinim nyɛ ya, ka yi ŋmaai tin ya daba ayi daba ata, yi puya ŋɔ din yɛri ya yɛlimaŋli. Ashe ti ka diriba, yi zaɣ yino ka n-ti ba, yi niŋ pua ka di nyɛ yini ka yɛn dɔɣi Naawuni zuɣu, Naawuni ŋun chaɣim paɣili bahi. A bɔtana n-ti bɔŋɔ ka paɣiba dɔɣi ba ka mali ba kɔhira. Yi banim na be bɛ nyɛviya ni. To di lan din ya, man di ŋma zali kom maa tima, di lahi din ya, di pala yi ŋɔ maŋa, kom maa gba yi bi yo, di lahi din ya. Takahi yi bi zabiri ya, yi ni di lan di. Aa, kpala ti bɔŋɔ, paɣaba n dɔɣi ya shɛm maa. Naawuni zuɣu yi nyɛ niriba ata maa, yi ku gbubi Aba yi ku yi takahi ti yi N ku ti takahi hali ti bindi ti yɛn kɔbiri ka yi so ka a barika. So kuli ku yi takahi n-ti o maŋa. Zunzuya ŋɔ ka yi yɛn chaŋ ŋubira. Kpaŋ ya yi maŋa. Yi ku yi takahi n-ti yi laamba ban dɔɣi ya, amaa yi yi nya takahi n-ti yi maŋa, yi tab be daa ni m-pari tɔroko. Shɛba be shitɔri ni n-kahiri ka bi yɔri ba. Ninsal n-yɛn doli niriba ata ŋɔ yɛtɔɣa yaa. Naam. Apa lafiya? Lafiya ne sa, zama ku ta. Eh, cha mal mal. Hello. Na, na gor. Na. Na gor. Na. Ma na wunde so. Amin. Ni piɛm na n ta gbaagi a gbali ni ka a niŋ yɛda yɛlimaŋli mini Abdulhafiz o mini Abdulhakim ti ni ʒini n-gbaai di ni tu ni ti gba zaa niŋ la n-yi sambani ni n-nya nya di ba Naawuni ni yɛn zo ti gba nambɔɣu shɛm ka yɛn kana ti gbaai a gbali ni ka a niŋ yɛda. Gba yi birigi labina Naawuni yiko ti bukaata nim mali yino ka ku yɛn gbaai ti yɛla. A bi chana. A wumya? A bi chana. To kamani wula n bi chani shɛli? Ka di nyɛ din nyɛ shɛm nyɛ m mini a ko m-be dundɔŋ ŋɔ ni. Nyin ka n yuuni tuura. To m pɔŋ a yi lee chɛ a ka a chaŋla a chandi maa, ka ŋun gbubi ma dundɔŋ maa. Di ni chɛ ka n yaa bi chani shɛli maa. M ma, Naawuni deei suhigu, m bi ŋmarila a noli. Di ku niŋ ka m mini a be dundɔŋ ŋɔ. Naawuni n-deeri ti, ka ti yaa ni Naawuni maa ŋuni n-deeri ti. Man dii ku chaŋ bee ti ni dii kpuɣi napɔŋ chaŋ. Naawuni maa o ni lihi a ka di a binshɛɣukam. Bɛ niŋ yɛda. Bɛ niŋ yɛda ka bi chani shɛli. Ma ni kuli na ku chaŋ n ku saɣi ka a chaŋ. A chaŋ ka chama ka n niŋ wula? N ku saɣi ka a chaŋ a chani. Yɛda ka chandi maa. Di pali chɛ alaafee ka n bɔra maa Dagbaŋ mi n-nyɛ ni n tɔɣisi zaa nyɛ bɛ ninkahigu lala ni dali ka n gbuliga tibili dabisili maa di biɛɣu maa neeya Naawuni be so ŋɔ ka ti so gbaagi ti yiɣisi ka di nyɛla di tu ni n kana ti mali saawara di bi tu ni n chaŋ ka a ti wumya ni n chaŋya ka chɛ a ka mali saawara m mali ku nɔhi nyaɣisim di zuɣu ka nyɛ di tu ni n kana ti n yɛla ka a mi di zuɣu ka a lee suhiri adua n-tiri ma ka di dii chaŋ Naawuni yiko n nyɛla ninvuɣ so ŋun chaŋ hankali zaa ka di na bahi kuli din tahi ma na m-bala. Ŋmari ŋuna suhupiɛlli fiila ka a dina n-daa Ŋmari ŋuna di ka yɛtɔɣa shɛli ka chɛ ti ni dali maa dini n-ku ba Yi gba zaa ni kpuɣi napɔŋ chaŋ maa, Naawuni ni sɔŋ ya ma biɛhigu maa ni lɛbigi ti ti zaa bee ka lala. Dinzuɣu Naawuni beni, Naawuni ni mali soli maa Amin, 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 amin. Amaa yɛtɔɣa yiŋga n-ku muɣisi ma, ka n di baɣa niŋ lala. Ti nyɛ dini? Amala bo o ni paɣa n bala o ni paɣa n bala n daaduwa nyɛla nima Naawuni bamli ti ti ka chɛ a ti chɛŋ ka Naawuni larigi ti Naawuni yiko Naawuni dee ŋun larigi ti Naawuni gafara n ku tam a yɛla n lihira n mina ni ti ni bɛ tabi biɛhigu shɛm n chɛŋ ka tam a yɛla di ku niŋ ma nyaɣasim Naawuni bamli ti ti ka ti ti nasara. N ku mali lahabali shɛli n tira m-bala. Din gba ku paya, a ni chaŋ a ni paŋdila a maŋ o ka chɛ manjana a ku chaŋ ka di ti nyɛla man bi lan yɛn wumdi a gbani bee ka a lɛbigi a nyaaŋa maa. N ku saɣi Naawuni zuɣu yuri shɛli a ni zaŋ ti ma kaman so bi bɔhiri na n ni ku yɛn bɔhim ka a nya nya Naawuni zuɣu n zuɣu tɛha so doya Naawuni. Hamza o be duu. Hamza! Na. O bɔra. Oi. Alakin. Zole zole. Awula nye nye yoko dole biɛla duu. Zole zole. Amma. Abe abe. Ai ka biɛɣu de ka Amiri zo amiri biɛɣu maa ne. Ai. Man na ku zo man na n lon sabuwa ba nyawa. Ma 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 do gola suba ya ko di. Oi duma yi la di. Ala ba ya. Da zo. Aba. Bɛ ti mali gɔrim bi gbihira. Oi. La nya ba gba. Eh. To. Ma di tije cewa. Eh. Wutan wa Ma biro. wa. Eh. Cewa di. Alkawli la. Cewa cewa ma. Eh. Alkawli. Ah, n daa bi deei daa tibili. Ya ti baŋ ti birigi n labina. Ka n daa tima tibili wula ka n daa yɛra? Nde. Ye wula ka n daa yɛra? Hamza ti chama. Ka ya wula zuɣu? N daa yaa bɛ n chaŋ. Yaa ni bɔ a ni chaŋ ka chɛ ka. Ai, ma ma yi chaŋ mi. Zani ma. N wula. N chaŋ ka chɛ ma dundɔŋ ŋɔ ni ka ŋun gbubi ma. Ka wula ka n daa pun yɛla? A bɛ n chaŋ. N ma na ya n ma ne chaŋ naawuni yiko. Naawuni ma ni n daa ti ma. Na ti chaŋ wula. Zom Naawuni. Ka ni a mi niriba gbaai yɛltɔɣa ka di biɛɣu ne ka di. Ma pa pa la sabma. Ti mali shili pam Naawuni zuɣu. Yi yaŋ yi ka chɛ ka lala ka yina chani ka chɛ ma ni baɣi ya. Niŋ suɣulo. Ti ma bɔri chani maa, ti chani bɔri ti maŋ na. Yi zuɣu ka ti mi niŋdi maa. N yɛlim ya Naawuni di n yaa ti ma. Ka ti Ka saɣi lala paɣa n suɣulo zom Naawuni. Zom Naawuni Hamza paɣa n suɣulo. Ai chaŋ ka chɛma baa yino ka ŋun gbubi ma Hamza Hamza ai chaŋ ka chɛma chɛma ti ŋuni zom Naawuni Hamza Hamza bye bye. Tintimali, bɔri ka wula ya, tintimali, tintimali ya, tintimali, tintimali ya, tintimali. To suɣulo lana n duɣuri kuɣuli ka di beri ka nyaɣasa hankali pooli lana n ka suɣulo ka nɔri ka gamda ti zaa nyɛla ni kuri yino bihi ti yumya taba ka Naawuni sɔŋ ti ka chaɣ ti biɛhigu lɛbigi mali ti yumya taba ka sɔŋmi taba ka biɛhigu tiri tooni ka marafa bi lan kum bee ti yɛrina yiɣiba gooni taɣibu biɛla n duuma sari o nam n duu ka galisi ŋuni n tira ka fara ka dahindi daba ni saha shɛli kam o na bi taai di yɛli di yaa ku jɛmmo saha shɛli kam a daliri biɛɣu yi neegi anabi din naa ka zahali o na kuli lariga shɛli nyɛ paɣa ŋɔ dama ŋun ni nyɛ ti zaaha duuma duuma ti lahi ka so n pahila ŋuna ŋuna di zuɣu di jɛmmo nyɛma ku niŋ ti niɣima niɣima la so ŋun zɔŋ ka dan taliga taliga ŋun ni nyɛ binnamda zaaha duuma duuma nyɛma. Jalal ki bɔra. Ai, Naawuni zuɣu n tɛha zuɣu ti yi Dagbaŋ na yɔ. Di niŋ la ka chɛ Ankara moo maa. Ti bo paŋ. Bu bɔri niri la Jalal nim ban yaɣa ya ŋɔ. Jalal so yin bɔri ma min nyɛ o nyɛ o. A wo ku nyɛ zaɣ ʒiɛ kan ka zali kɔbiri ŋɔ maa. Lala Jalal maa kuma a mini o gba ku nyɛ zaɣ ʒiɛ. N yɛriyam ya Ankara n bɔŋɔ ka yiŋ bɔŋɔ. Ma pun yɛla bɛ ki jɛ. A chimi han maa ni jɛra jɛra ŋɔ. Bɔ jɛla ka ni ka tiri nyɛma ŋɔ ka bɛ bɔ ni bɔrila jɛla. La ka bi niŋ li. Hello? Masa. Hello? Oh, they come, they can you just wait me there over? I'll come there right now. Wait me. Masa. I will no job but can back to. Oh, ula. Masa. Boria. Masa. Eh, tin labi maa na asiba zaa ka ti kana ti bɔri jɛla shee. Ti di wahala pam. Asiba maa zaa ha. Ka ti yɛli ti labina ti di pɔha ka yɛla. Ya ka di nyɛ biɛhigu shee ti di ka ti lee dɔla. Duu duu ka ti bɔra. Eh, papa ki kana. Ka cha yi kana ŋɔ maa ti bɔri niri shee, shee a nyɛ biɛhigu shee ka naan gili boo shee. Understand? Ka problem shee. Ye maa liɣiri ŋuna. Din yɛn ha yi duu maa ka chɛ maa mali duu. Masa a di ku nyɛ ka ti baɣali. N bɔhira ye ye mali liɣiri a kira buŋ maa di kani kama ka ti bɔ ʒiya niŋ na nan bɔ Masa. Masa yi kani chɛ kama ŋmaligi chaŋ chandi shee. Ye mali liɣiri ni paai. Timbala timbala. Ka yi ni yɛ ka pɔɔ zaŋ maŋ o tiri chaŋ. Gada ka n zaŋ chaŋ ti. Zaaha kumdi fara a bini yi lɛbigi bini ka gba din lɛbiga dini ko gba din lɛbigu dini di saɣa ti lɛbigi daanga kuɣa taa ti tammi duɣu ti lɛbigi daanga kuɣa taa ka biɛhagu lɛbigi duɣu di zuɣu ti tabimi li viɛnyɛla ti di kuli chaɣari biligi ka pala ti chaɣari biligi ti nyɛmma zaani ziligi pukpara bi baani komya dadiriba baani dimiya ti ban bɔhindi bɔhima ti nyɛmma saa pam miriya nubili yini bi peeri kuɣuli shee a zaŋla nubili bɔbigu di yɛn chɛ ka a kuɣu ka fiili nandan niŋ ti kuma di puhi vari n libigi shɛba ka naɣila ʒiri ti bi gbeera saha kam nyɛma ti mɔrimi di ku yɛn chɛ ka duu maa chaɣa ti gba zaa biɛhigu lɛbigi di bɔra di miimi kauna one day you go happen a tin ti wan di bɔra di bɔrimi one day you go better. Yo yo yɛlɛ ko pam. Bro an a ma ku yɛlɛ ma ti nyɛ ŋɔ ma ti ba ŋɔ yɔ ka. A duma shee mi wahala. N bɔra yɛ polo ai. Ti na paai. A ti din ku bɔŋɔ ma. Kpɛŋɔ. Ɛɛ kpɛŋɔ ma. Nyɛma. Ka ni ko yɛra maa kpɛŋɔ. Dini n bɔŋɔ. Abba. Ka ni sɛlɛn duu bɔŋɔ. Nya nya n lee bɛ maa. Kala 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 ma o. Ma ma ka bu ka bu tɛ bɛɛ ma. Nyɛma. Afa. A ca ni kama yin yi shɛli polo maa na n bɔŋɔ yɔ. Nyɛma. Yɛ ŋɔ nyɛla mini. Wumma. Bɛ ko yɛ bɛ ko yɛ tɔɣa shɛli ka yɛri ma an karamɔgɔ maa. Ka da maa bɛ an karambala. Le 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 dimiri goota shɛm goota maa ku nyɔ le limiri goota shɛm ka goota maa ku nyɔ. Ka yɛm bɔŋɔ. Ka nyɔ nyɛma nyɛ bɔla ni doya maa. Yɛ tɔɣa yɛ tɔɣa shɛli yɛm bɔŋɔ. Ma nɔ n bɛ di puuni maa. Nyɛma zɔri zɔri. Duu k'i bɔra bɛ kala nyɛla. Ka ka yɛlima ni bɔra duu ka zaŋ ti wuhi duu ma k'i gɔŋ jɛn. Ka duu ka nyɛ bi nyɛ nyɛma bi a sa jɛ. A kala nyɛ yɛ bi ni bɔ bɔŋɔ la na. Ko jɛn ni kɔra jɛn mi shɛm ma. La ka ku bɛ. Yi jɛ duu ma yi yɛlɛma kama jɛn ma. Masa pan sɔrɔ. A yi nyɛ bi o nyɛ. Masa masa. Pan sɔrɔ la. A se jɛn. Ti sugu yɛ wo jɛn jɛn bala. Yi mi ni cɛ la. Za shɛli kan ku yɛrɛ di zaŋ yɛm biɛhigu maa ka ti chaŋ la a chɛndi maa. Bin bɔn bɛ shɛm maa. Chira la k'i bɔri duu ma. To a ti de chira ata. Bakoyi nyɛla la. Bakoyi bakoyi nyɛla 50 Ghana. Ko Tusa ni kɔbisinu. Dua dun ŋɔ. Lala. Dua 50 cedis. Afa a ka yam. Ɔyi. Chimali bi yɛri yɛtɔɣa ka ko jɛn ni jɛri jɛri. Masa pan sɔrɔ bɔnte. Mun bɛ yi bɛ tiba la. Masa bɔnte bɔnte. Ma bɔnte wala. Tɛ gba bɛ taa la ka di. Wa branchari su ka wula. De sɔn sɔn wula. Mun na ti masallaci. De ka problem ti nyɛ ta wa wɛ wa. Masa je ku ni yi gini ma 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 can ta. Bɔra ya bɔnte. Masa o ko ye da o. Dawal ko ye wuya. Wari ko ye da. Ya sani nya sani nya. Allahumma Allahumma. Allahumma. Ba duk fa da ala su yawa da cewa duk za. Gbani gbani yi yɔŋ ni ma Ti cewa duk. Don gbana no no an biya. Sɔrɔ. Ma amma ma. Jinnu dama tɛ n bɔra biɛhigu shee ka chɛ ka ti ko n bɛ. A ye lɔgɔ maa na jɔn jɔn. N caa sirisi maa ma yɔ. Ai. Ko da tɛ gba niri ŋuna na a wo sɔn. A masa dina yɛrɛ Ai. Bakoyi dira a ta la bɛɛ kala ɲɛ. Do zɔn dɛ juma bala ma. Ma ina bɛ digba bo. Masa ma kun ma kun ma yɛrɛ bila Hasan sara kunna. Caman ai. Jansan jansan kan zan fadi. Masa bɛ ma yɛrɛ sara yo. Sara cɛna a cɔ. Ka ta kɔn ta. Abdulakim Abdulakim kona di pa zo juwom kona ne nan ben di ma ne sa. Ma ma ko mi cha ti nu ma. Gule gule dun be sham. Gumme ne ne ben dun ne dun ti ben dir kuna. Di saha bindirigu maa mini duu maa ku haai ti maa. Yibo ai ŋa. Bindirigu maa a daa a nyɛ bindirigu maa a daa nyɛ bindirigu. Nyama a sɔŋla baaji maa shɛli nima ka yɛn dɔni o. A dun wa ka yu. Ŋɔ ka dun ya ba ka nyɛ de nyɛ je pira su yu. Ya to ma ba. A ku sɔŋ baaji maa. So ka no kɔna, so ka no kɔna, a gba kɔna mi. Yɛn ni ka yɛn dɔni. Shikuru ba, dun dun sin dun. Ka duu maa wula. Jula jula. So so kuli yang bo nya. Dun ta la. La ilaha illallah. Wani mali limi ka ŋun maa ka di yɛn bɛ. Dun dun sin nya yo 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 dun yak sha. Ni jo do ta fa ta la ba. Di no do ati bɛ niŋ a fa nima. Ah, Fa yɛ suɣuro. je bo ye to du ka. Abla kim pona di pa nyere. Na na Nyama o yɛli yo ye o ni maa chayi o n'o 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 zaŋ bindirigu na ti. N she jɛni o yɛn di dɔbɔ kala kala ŋɔ ni wuhi ni ni yi bɛni. Ah, ka ee tɛn bɔ o jɛ ba. Nyama. Bɔ bɔ ka shɛ jɛni. Nyama. Nyama maa maa ni ko maa ni ko zaŋ pa. Nyama a bungo bɛ Ala kom ka shɛ diri shɛm ma. Bungo bɛ shɛm ma. Masa kana. O masa. Dɛrɛ diri O ye so kama n dali ma o. Ku diri Mas Yɛrɛ ne yi da kɔnɔ. Nyama masa n dɛrɛ ni mun fa. Masa masa. Jimɛ jimɛ jimɛ. Masa ka kɔn bɛ a. Jimɛ ne ta yɛ kɔm na k'i dun. Masa masa. Jimɛ jimɛ jimɛ. Ko ŋun mi ayi. Ka bɔ gɛrɛ ka gɔn shɛm ma. Masa Mun bɛ ma kun wo ye. Masa kɔn. Yesu kan sa man kuma da ma. I wɛ bo. Masa. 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 Jimɛ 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 ma ma cɛ. Ala jɛ ma ni jɛ wuli. Jimɛ. Kɔn. Na wo. Yaŋ bindirigu yuli. Masa kɔn. Na yaŋ bindirigu yuli. Ah, na yi wa. Musa ka dama ma. Mali bɛ yan dɔgɔ ɲu ye. Wala kɛ dɔgɔ ɲu la bi. Ka wa ka ya yin na wula. Ankara ɲu nin bɛɛ. Ai. Ngano. Ŋun ma ka na de ma. Ani ya gumma. O ni sariya ko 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 ma. Tin bɛ yen. Ko ta yi ma bɛ. I ka Masa masa. I ma ka nɔ. Masa masa. Masa ɲu to. Ko mɛ so kan da jimɛ ma wa ma jɛ wuli yɛ kuwa. Masa ma kɛra ba bɛ o. Mun ma tɛ jɛ yɛ kɔ. Mun kɔ mun ma. Masa bi ala tɛ na da la o. Masa bi ala tɛ na. Ah, afma afma afma. Musulmi ma. Musulmi. N bɔ n san bɛ dira. Ka musulmi bɛ. Musulmi ma ne ɲɛla. O jɛlɛ cɛ ci. So hali ta kɛra de ta bindirigu ya. O jɛlɛ a sɔrɔ. Ka yɔgɔ mɛ. O jɛlɛ cɛ ci. A to nya ne ku jɔn ma. Na na ba ka ni ŋɔni. Yaga mi o ka yɛn na na ama o ko kuma ma ŋuna. Dɔnni na dɔnni. Jara. Nye. Yakabe, yakabe, arziki kam na kam mina be. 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 Ya gongo mi ya ka yɛlɛ mi bi taara ninsal konko ka yɛlɛ paara yanzu ma fuumi ti ka chenche fara fara zuɣu ka n kɔŋ n paa ka kɔŋ n biya ka kɔŋ n jilima fara zuɣu man yi ʒini tabi ni n ŋmanila biya man kɔŋ la jilima fara zuɣu ka n kɔŋ n paa ka kɔŋ n biya ka kɔŋ n jilima. Dan pa ni ni mɛ bɛ fa. N bɛ dame. Jama ko ala abere jɔ su. Zo sɔrɔ bɔ k'i bara. Masa ka ma hali. Ka ko kun de lagara koyi. Ba ne bɛ ji mugu. Ala ɲɛmɔgɔ. O mɔgɔ 2 cedis. Afa ko ma mi de ma lɔgɔ pam. Da daa n bala. Ka ŋun yɛla. N bɔŋɔ four cedis. Naa zo da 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 da. No no. Fo ko tu siri. O ye ŋa tɛmɛ. Nya ŋɔ ha. Amma ba mu sa du ne pa ko ka kara. Tanga ki yina. N bɛ taa ni ɲɔgɔn tu do. Ai ka ko ka kara. Afa. Ko ka ma cha Ayi four cedis, two cedis, three cedis. Ka wula ka yin ko che pa ba ni lɔgɔ la wula. Yan kala no anu yan kala no anu. N bɔra de pari. Kari ba ta k'a gbubi ma. Kan yɛlɛ ka tɛ nɔnɔ. Ayi ayi four cedis din k'a ye ma. Kadina kadina. No dun ka yan da dun ka four bɔra. cedis four cedis. O yɛn bɛ hali a tɛ cɛ tugun. Hey. A ko sa di o. Faratu ni alle ka. Ma ŋwan di. Sadi ban do da ya. Ma di ne ban kara. Mandira o y'an ka ma yɔrɔ fa ye. Ɲama three cedis k'i tɛmɛ ma o. Eh oh. N bɔŋɔ. Mandira bɛ bɛ bɔta. A tɛ ma gba pa o. Bɛ yɔbɔ den sɔrɔ man den sɔrɔ ka yɔbɔ. Bɛ yɔbɔ den sɔrɔ. Ɲama ɲama. Nka mɛ. Caman. A ma ma ɲasu. Zɔri. Tanga k'i yina. Ti jama di ma. I bila Dagbaŋ na. Dagbaŋ tɛ Dagbaŋ. Ni jama ni bɔn Dagbaŋ. I bɛ yɔ kari pa i laɣari maa bi pa. Bi pa a ko ko din ŋɔ four cedis ma daba ata mi k'a tɛmɛ ma three cedis. A bɛ mi binshɛɣu din mali ti. Kana bɔ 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 shɛli bɔri maa. Din di wahala shɛli dunia ŋɔ yaangi zuɣu tin chaŋ gili chɛndi shɛli ni ti ku nyɛ binshɛɣu an ŋɔ n poli Naawuni zuɣu nyama ti juma hool nima ti pisala ti kɔbi piɛgo tani zaasa n ti ku nyɛ laɣari. Atam guma dama ne paɣa kuɣa la taa miɛ miɛ yɔ nu bihi. Ta kuma ka nu bi tɛ mu bima bima a pa. Ale nu ne. Da ala yin tum tum shɛli ŋɔ maa zaa laɣari zuɣu k'i chaŋ tumdi laa tuma maa. Laɣari. Alisa ko n tum tuma yɔli tum. Laɣari laɣari zuɣu ka ti kpɛri tum laa. Laɣari pam ka ti bɔra. Kere yi mali saha biɛla. N bɔri ni mini ya di fiila. Saha ka biɛla ti ku mali saha pam pam A ku bɔri gba ni tini ku kpali maa sani tini Ku mali saha pam. ka taali dɔliya ti chana. Dɔliya ti chana. Yanzu cima ka cima. A n'o ye kisɛ ta ka. A gba bɛ ɲaga ya pam sɔn y'o so puuni. N t'o to sɔn ye to an bɛɛ la maa min lawula. Sɔn ka du to ka jɔ ta. Sɔn sɔn ka jɔ ka ka jɔ la. Boja. Ya ni Dagbaŋ ki yina bɛ o. A mi kali yɛltɔɣa pam. Ka di nyɛla yi yi yiɣisi n tum tuma shɛm ka laɣari ki bɔra ka bi nyɛra. Yi mali anzansi. Yi mali anzansi pam. Tɛnɛ bi mɔna anzansi. Tɛnɛ yuli n bala. Anzansi lan paai gbala bɛ o. Yi nyɛ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ a ni yɛn niŋ shɛm n bɔ laɣari di soya di galisiya pam. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Ti niŋ di zaa ti mi bi nyɛli. Di zaa ti niŋ la zaa ti mi bi nyɛli. Bɔɣa ti bi niŋ. Bɔɣa ti bi niŋ. Suulo. A ma bin pam biɛ yɛ a bi mi. Ku yɛma ti mi ni binshɛɣu ku yɛma ti mi ni binshɛɣu. Nyama a nyɛ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ a bi nyɛ television ti ku malila ninvuɣu shɛba ban ʒi television zuɣu ni bi tangali mihi ka di nyɛla bi ku yɛrila yɛltɔɣa n zaŋ jɛndi a ni kuli yɛn niŋ shɛm n nyɛ laɣari ban namdi laɣari bi biɛni ka ku nyɛ TV zuɣu ka bi tangali mihi biɛni ka a ni tooi kuli yiɣili n koolo ka a mini o di fiila ka o nam laɣari maa ta a ni bɔrili shɛm. Ni ŋɔ ti baai yoli yuui. Kula TV zuɣu. TV zuɣu. Nyama ka ti lan mali ninvuɣu shɛba ka o ni tooi kuli sɔŋ a naɣ biɛla ka di nyɛla business ka o yɛn wuhi a business maa din raaniri shɛm ka a zaŋ laɣiri maa kpɛ di puuni mini pɔbbu ni neebu a yɛn lɛbila laɣilana ka ku lan mali so shɛli din ku nyɛla buɣili n-nyɛli a ku yɛn chaŋmi nti kpɛ di puuni ka buɣili maa kula ka laɣiri maa labina a sani. To din ka ti bɔri maa. Laɣ shɛli ni yɛri ŋɔ eh a yɛn dilimi ka a yaasi kana nti dili ka bɛn kana ka bɛ zaa kana nti dili a laɣiri. To to laɣiri maa ka n ku bɔri maa. Di laɣiri maa ka n ku bɔri maa laɣ kpaŋgilaŋ maa. To di zuɣu ka ya ni zoomiya suhuro. Ya yi mali anzalisi, yi mali suhukpeeni. Buɣili maa, yi mi buɣili maa. Afa, ka laɣiri ka a bɔra, ka di nyɛ shɛm m-bala. Laɣiri ka a bɔra, di nyɛ shɛm m-bala. Buɣili maa, a yi naan kpɛla buɣili maa, o na yɛla buɣili maa ni nyɛ shɛm. Ka laɣiri ka yi bɔra. Basa buɣili maa ti kpɛ ti nyɛ liɣiri maa. A yuli laɣiri, nyin dee kuli kpɛla a yuli laɣiri. Ka a ko a ku yɛn dili hali ka a yaansi kana nti di n-gba ŋmaligi dunia ni ka ban kana ka gba zaa tuhi. To amaa yi yɛn yi Dagbaŋ lana zuɣu di ni chaɣ yɛn niŋ advice ya ka wuhi ya soya maa ni nyɛ shɛli yi yɛn pii shɛli ka yi pii ka di sɔŋ ya. Sɔŋmi ti. Di bɔhimi buɣili maa ti ni dee kpe buɣili maa ŋɔ liɣiri maa ŋɔ ti ni yɛli ŋuna. N yɛtɔɣa puuni daɣiri kani. Tumla tuma maa pam, ti kuli lan kpe Pali mi n-nyɛ li, yi ni dee kpe buɣili maa puuni, yi mi nyɛla laɣiri maa. Ka yi ko, yi ku yɛn dili maa hali ka yi yaansi kana ti dili hali ka ban gba kana ti tuɣili di. To di zuɣu daɣiri kani yɛtɔɣa puuni. Di zuɣu ka n di pun bɔhi ya, yi mali suhukpeeni, yi mali anzalisi. Ti ni yuli m-bala. To di nyɛ shɛm. Ti ni yuli m-bala. Buɣili maa ŋuna hali ti ni kuli ʒiya ŋɔ, a ku yɛn ni ti yiɣisim ka a chaŋ ti chaŋ. Ti yɛn chaŋmi. Ti ka tuma. To di ka taali. Chɛliya ka yi suhu gaya. Bundambo song mi la banka banka Nandango tamo la maka maka Ainongo andege lada lada Kana wusata alisanda Nzu bundana timbanka Bang mamanga Nyama bundana timbanka Bang mamanga Aiti kagugi Nyinti menanda yela Aiti kagugi Nyinti menanda yela Nyama bundana timbanka Bang mamanga Nyama bundana timbanka Bang mamanga Aiti kagugi Nyinti menanda yela Aiti kagugi Nyinti menanda yela Oh kagugi De babai Song me ananda Manyinti kagu babai Songo Kan wai ka jara. Jara. Muri. Oh, awo ya. Ti bɔhi shee pam. Oi! Jara zuɣu ka ti bɔhi shee la a ti ni bɔbi. Jara. Hey, zansa, zansa. Yɛn shi ŋɔ bo yi ye bo ka i bo shi hali maa i chani tiŋkpaŋ maa bɔri wula ka n daa yɛli ya. Wula hali n bala. Wula ka n daa yɛli n daa bɛ yi yɔŋɔ pa ka bibi ka tiŋkpaŋ maa n ŋɔ so ka n daa ti yɛn laɣim maa deei bɔri tuma ti n zaɣisi n kana yɔŋ ti chaŋ hali ka ti yi kana i bo shee maa yi chani tiŋkpaŋ ba ka yi ka ti nyɛ maa lahi lahi. Amaa di bi tuna a taai bahi ti zuɣu la. So shi ku nyɛla ka yɛn niŋ miya so shi ku yɛn ʒiya ka yɛn niŋ miya o ku tuma eh nula yɛtɔɣa yɔli yɛtɔɣa n bala maa. Bɛ tɔɣa ka a yɛri maa tuma ka tumda tuma ka ti tumda ka ti nɛma bɛ bi suma ka laa ka ti bi. Ina ti yɛn kana daa tuma nɛma maa ka ti yɛn yɛn kana. Bɛ tɔɣa ka. Wula ka n daa yɛli ya ye wula ka n daa yɛli ya. O di pa sɔrɔ ka ti leei maa. O yɛtɔɣa bɔ n-ti nya ma shɛm ŋɔ eh Zuŋɔ ŋɔ shiri ku mirisi ma ti paai pahiri shɛli ŋɔ maa zuŋɔ n ka tooni mi ka nyaaŋa n ka zuɣusaa mi ka tiŋa so yi shiri mali o laɣiri a bi mi o ni niŋ shɛm nya laɣiri maa ka mirisiri o ni shee a gba nya laɣiri maa ka zuŋɔ yaa n-tuuya ka lora n pɔri wula ka yɛn gbaai Din kuli bɛ nyɛla zaŋ ba chɛŋ ka bi gba ti di nya di zaŋ ba chɛŋ yaa ka bi gba ti di nya di so ka a mali suhudoo Yɛlim ba biɛhagu maa ni nyɛ shɛm yɛlim ba yɛlimaŋli din bɛ di puuni a yi yɛli ba ka bi saɣi ka a zaŋ ba chɛŋ a mi ni yɛli ba ka bi zaɣasi di ŋuna ka a niŋ fili ka yi yɛli ba ka bi zaɣasi din tam bi baŋ a dali shɛli bi baŋ dali shɛli bi mi bi lahi ka zaɣasi bi mi baŋ a dali shɛli a ku lahi mali jilima bi sani a ku zaŋ ba chɛŋ sitiriti a zaŋ ba paai sitiriti yaa din kam ti bɛni bi nini bansi ni. Knows tomorrow? Nobody does. Nobody knows tomorrow. I don't know. You don't know. You don't know tomorrow. Nobody knows. Nobody knows. Knows tomorrow. Daylight, who knows tomorrow? Tell me who can tell me about tomorrow? Tell me who knows tomorrow? Nobody does. Nobody knows tomorrow. Daylight, who can tell me what's gonna happen in the next day as he lives today? In je sun mai ma ya can tafi dole ka ka tafa n bɛ biɛhigu shee ka bin bala tooi gba bɔhi bɔhi n sabi bɔhi bɔhi ni yaŋ ni n bɔŋɔ Raina Nachin shɛba n sa boli na yi maa sa nyɛ ba luɣu shɛli polo maa bia biɛni ka a boli ba tiŋa yaa Wera chani Africa tunto host World Cup Wera chani former president nim ŋɔ ya tin ti naai Wera chani cha sela ya ŋɔ ban ti sheego Wera chani ti ban tali ŋɔ tin ti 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 yuya Wera chani kuriti kɔhibu tin ti leegi tuma Wera chani kunkona kɔhibu tin ti chaŋ Maka Wera chani lili mali tin tooi niŋ amiliya Wera chani ninvuɣ yoli tin tooi leei ninvuɣ maŋli Wera chani fara lana leeri liɣiri lana Who knows tomorrow? So m bi mi biɛɣuni Who knows tomorrow? A bi nyɛ ba bɛ sani shɛm a bi nyɛ ba ka a bi lihi lihi doli n bo nyɛ ba n ʒiya Biɛɣuni so m bi mi biɛɣuni Di za teei luri wabili ma bia nyi mi ka la A nya a piligu ŋɔ a bi mi a bahigu Di so m bi mi biɛɣuni Buɣim yili duu nima fire service ni ko biɛɣu kam zaa nyɛla din kperi buɣim di la sheri gɔbu kara nyin tim za kɔri jilima doma mi din daan shɛli din ti yɛn kirisa so m bi mi biɛɣu ni aha tin daa yɛ ni shɛli bela din ti le di tin daa yɛ ni shɛli bela din ti le biɛla di za dɔɣi bi yɔli ni mi ka a zaŋ o labi doma mi din daan shɛli ŋun ti yɛn nyɛ o so m bi mi biɛɣu ni. Tell you nobody, nobody does. Who knows tomorrow? Nobody does. Aduma nama kapiga faralana Zon kan yihira Chelka sumo Farabu kurnira Farabu kurnira Farabu kurnira Nyabir walangar Faralana dukunda Abadin nakana Faralana dukumda Nyamadi tahma Faralana dukumda Abadin nakana Faralana dukumda Nyamadi tahma Dan shel jeni Kabya kuno kartai Ayel musra Karufu kacha Kanin kura pengla Kaniliba pengla Kanachimbu pengla Katimangong palam Paralana dukunda Abadin nakana Paralana dukunda Nyamadi tahma Faralana dukunda Abadin nakana Faralana dukunda Nyamadi tahma Sumanawuni kapuri jingle every day Abani nyatini Paɣaba paɣaba Hi. paɣaba paɣaba ayi paɣaba ayi No, wọ́n dúró yóò máa mọ̀ sí náà. Paɣa m-bɔŋɔ paɣa n-nyɛ ŋun. Hi. N sula paɣaba ayi. Ma ba ti nyɛ zaŋ la ka yɛ ni. N sula paɣaba ayi n su paɣa Ti yino. kpɛ ŋɔ pahi maa ok su shɛli yɛ ok. Shekagum. Mo yɛri tuma. Nje ne tuma la nyɛla nyaayira so mi se ni Victoria. Ah? Tuma mi ne daa bɔɣila alikauli. Lan ti kum. Zuŋɔ yɛn palila alikauli. Yin kuli so shɛli. Din lee beni ka yɛn bɔhi a mi yi mali anzinsi. Aja na bɔ jɔn. Sɛbɛn yuli mɔna azanse. Sɛbɛn yuli ba. Azanse ne sanya. Mali azansi. Sɛbɛn yuli mɔna azansi. Cɛ ka tutu. N yɛn ni bɔhiri bɔhi shɛli. Ti nyɛ bihi tiri mɔna azanse gari nyɛ maa. Ah, Ba ba. A b'a ka bɔn bɔ. N yɛn ni bɔhiri bɔhi shɛli. N yɛn yɛn gbaagi alikauli. Alikauli maa mini so gbaai zuŋɔ dabisili maa. Saha yi nyaŋ ti na, amaa saha bi nyaŋ ti ni zaŋ chaŋ soli maa. Yaa saha bɛni. Amaa di ni di bɔri binshɛɣu nyɛla bɔri ni zaɣ yino kam baŋ. Yi ni dii ni doli n soli maa ka yɛltɔɣa shɛli ti doli di nyaaŋa. Nyaaŋa labu kara. Man dee ni zaŋ paagi o yi nyaaŋa la ko ka di puuni, amaa di lee lan doli di nyaaŋa Jama jalal tiri yili lam nyaaŋa tira naa zaŋ ki tapo lam yim tira baana. Kai wari nya lagre. Ya nya. Ya san ga ya kunu ga ka de tili. Mada ke gwaro. Dinin su bi a abin ya. Kure ci ta Sam na barka fi tare. Teacher me na yi garaci. Di ne pi ba, di ma di ba ko pi ba. Ai, wai nga tole ma wai nga kuma o. Ba la ba. Di na ka. Di di na ka fi ba ya. Di na ka fi ba ya. Di na di na ka fi ba ya bla. Sama su. Di na ka fi ba ya. Cheme di na ka fi ba ya. Cheme cham garinya garinya. Di na ka fi ba ya ka ni. A don ma di ti su. Ai, buya. To, a nya a yi pa zaŋ a zonim maa na, to di yɛn chemi ka a pa nya kuɣ suŋ din be. Ka a yi kpɛrilanim maa, ka bɛ gba zaa nya gom din be. A nya o ni zaŋ ya maa na, yi wahala ŋmaa maa. Kpɛŋŋo so bi kpɛrina ka lan yira ka fara lan doli a yi. Amaa di lee malila chiha. Yi n-daa ku yi kpɛŋŋo, yi mini paɣa chɛbisiya. A bi lee miri paɣa bɛ ti yɛl a dɔɣi bia. Yawa, so tɛ sɔŋ ka di ka ta ka ta shɛli ka chi pa yaɣasi pa. Jɔri, jɔri, bisa jɔri. A zuɣu o ti ni kali nyɛ puli yɔŋ. Kpanko ni yɛli. A si ku yɛli ŋɔ, a ti a ti nyɛ tiba maa ara ara bɛ di to man ni yɛli maa ki zaɣ yino ka bi yi kpɛ ŋɔ ka niŋ fo waɣali n tilim buɣili a kpibu dali ba din piɛli bala di chɛ zali yiŋga yuuni kam pulli yi zaɣ yino kam yɛn zaŋla yi ma niina yi ni yɛn baŋ a yɛn niŋ shɛm n zaŋ n yihi a ba maŋ sani n zaŋ niŋ bini na di bin bɔrigi zaa ka nuu ka kpaŋ ka nahu ka kuwa ka ninsala chɛ ka bi baŋ ni liɣiri maa a yi nyɛ li naai a ni dirili shɛm lala ka di yɛn kpɛrimi di ka biɛm a mini a biɛm a mini a wahala so yi ka ti ku bɔri miliyon kɔbiga kɔbishii nyin ti o din gari lala yɛn kamina ti bahi dinni a tim n yɛn wuhi bee a tim n yɛn wuhiri a yɛn nyari liɣiri maa shɛm. Yawa. Ŋuna. Kara shɛli kan ka a paɣa. Di ka tabu to mini yɛya maa ka yi niŋ fo waɣali n bɔ mi buɣisi nya to ya kpim maa. A ku bɔ na ni nya jama ka yɛla bee ʒiri to yi a ku yi niŋ la kpɛ ŋɔ ŋuna a kpɛra kpɛ zaa maa mi zaa m-bala a bi saɣi deeri ka a mi mini dunia chɛbisila taba di zuɣu chaɣu baŋ. Yi saɣaya ee Yo, ti saɣaya. Ka kpi a zuɣu maa o tumi kali nyɛ vuli yɔ yaba o saɣaya so bi kpɛrina kpɛ ka lan yira a yi ku niŋ fo waɣala n yi ka ti zaɣisi a yi kpi A saɣarimi ka ku kpɛna. bi bi baŋ buɣi daa shiri ka lan kpɛna N ka di saɣa. Yawa kana ti nyɛ lari maa shɛli ʒini kuli. Bisa jɛlali man kun yɛla zuɣu yi tɔɣa o yi nyɛ liɣiri maa yi bi baŋda o ni ti di o maŋ nyɛ n-nyam ka ku niŋda o o bɔri liɣiri maa nua na wuhi a lana kpɛm chaŋ ka ʒiya ka n kana. Binshɛɣu beni? Ayi. Binshɛɣu beni? Binshɛɣu beni? Ayi ayi. Shɛli beni? Yaba, biɛɣu neeya. Zomna. Dagbaŋ bɛn yɛra ni bɛ niŋ naa nini naa di yi nya. Bisa Jalali. Bilɛgima. Miri na ti nya. Oh, oh. Kai! Japo ma yini ya ti te ma jɔn o. Jɛbi wula. Cɛ ti ya jisiba. Ka. Yini. Ti te ma jɔn o kan. Oi. Ha! Oi. Oi, ya, ya. Oh, oh. Oi. Zɔmiya, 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 zɔmiya. Yini. Ya ko shɛli nyima. Hey, ko na, shɛli na nyɛ. Oi, oi, oi. Ha, ya, ya, sa so. Ni no bi, ni no bi, yini. Ha no la ko la ni do. Oi, oi. Oh ya. Ha. Ka shɛli wo. Yawa an saɣa tina zaŋ o maa kuli. Ambele. Ha, ya, ya. Yawa. Yini. Yini, cha, mama ni ka tala lawle. Hai. Oh. Yawa. Shirimiya. Ka tun ti na gbali. Yi nyɛ lala laɣafu ŋɔ maa. Yawa. So bi ʒiri li kuna. Yawa ka di shɛm. A niŋ fo waɣa ka di doli a baa maa ya ti ni a ko waɣala sunsuya. Amaa yi zaɣ yino kam yɛn ni niŋ shia shɛm ŋɔ n bɔrimi ni yi dihi tabili ni di niŋ. Amaa yi yi kuli yi gbaŋmiya yi maŋa ka yi zaɣ yino kam ka a dɔna a duu n gbi hali ka biɛɣu ti neei a ni nya alaama. A yi niŋ fo waɣala n-go yiriŋ ka bi gbi a duu nuu kani. A ko n kpɛla duu din tu ni sokam kpɛ duu tam shɛli maa n dɔni a ni neei biɛɣu a bindoo maa zuɣu a ni nya alaama ka baŋya ni di naammi a wahala yi zaɣ yino kam wahala maa to amaa ni yɛ yɛltɔɣa shɛli la fa yi yi niŋ fa waɣala n chaŋ ka yuuni maa paai ka yi bi zaŋ ma nii maa na yi zaɣ yino kam yi nyɛ o zuɣu ni yɛlli bisa yɛla ni nyɛ ni zaŋ ba na yi wumya Yawa ti wumi. yi wumya Eh, ti wumya, ya. yi wumya Eh, ti wumya. a bi saɣara a yi ti niŋ fa waɣala Zuŋɔ yi ti sɔɣiri kɔrɛ baaji nim yi din zuɣu nyɛ yɛm ŋɔ yaɣ yina. So ni diri alikaaba ni mi nyɛri luɣ shɛli polo, a suhuri niŋ ka o taai ka dini, ka bɛ mi o suhu taai o wahu ni nyɛri shɛli polo. Nyin pii taai ŋɔ din ti doli nyaaŋa. Hafiz. Hafiz. Jalal. Jalal. Lorena. Wula ka n daa yɛliya bee wula ka n yab daa yɛliya? O daa yɛli ni so bi kpɛri o sani ka yiri doli faashee a saɣi ti o ni bɔri shɛli maa. Hamza ni paai o tom maa ti pa wumli ni o kɔhi ti bee o yɛli a shɛli din beni din ni o deegi li. Di di zuɣu din beni ka m bɔri ni yi baŋ m-bala ŋun gba bɔra ni ŋun dol o. Yimaŋ paɣa chɛbisi. Bini din be saa zuɣu ni din be tiŋa di ku paai suhupiɛlli zuɣu di nini boli binshɛɣu shɛli a ni bɔra di ku yɛn paligi nyin ŋun ʒiya ŋɔ suhupiɛlli ka bia maa nyɛ suhudoo. Domi a ni zaŋ hali shɛli yuui n-ta kpalibu maa, di bi ŋmani ka nyini n-dɔɣi ba. Binshɛɣu n-kani dunia yaaŋa zuɣu n-lan yɛn paligi n suhu nti paai ni n nya suhupiɛlli a nini doo zuɣu. A mi paɣa nya ka nyɛ a yidana ka a ŋma ʒiri ni a yuma kani a nyɛvili bole n-tali ka a ti ti ku tima na di vaana ka di pa nyɛ di puuni. Di zuɣu a yi bi kpuɣi puli a ku lan wum nyaɣisim. A yi bi dɔɣi bia m-pa ti paɣa ya zuɣu a ku lan wum nyaɣisim. Dima Naawuni, a tomiya ti ma zaɣ yino. Dima Naawuni, n suhir a ni a paɣi ma shɛli di ko n-nyɛ binshɛɣu din ni tooi ba ma shili yili ŋɔ ka n yi daa bi kari ma. N je n bi bala n jela ma yɛli n bori o bet o jema o jema because o ni bori o naan dɔpa. Dr. Fiza's house. Yeah, Duuma Naawuni m-paɣira na niŋ ma yiko ka n zoora a kɔŋko n ni tooi chɛ ŋun koora ka o ti lahi ŋmaligi leei ŋun laara n Duuma Naawuni m-paɣira na niŋ ma yiko ka n zoora a kɔŋko n ni tooi chɛ ŋun koora ka o ti lahi ŋmaligi leei ŋun laara. Paɣirami, m paɣirami, n Duuma m paɣirami.